Ndayamba ine ntchito apa ena acho ayamba kundifusira. Ndani? Akazi omwewo. Yeah. Nditonana. Yeah, itabwera tu. Wei. Sono kama nditonana, mesa panchito pakunda pa. Biki akatuluka chocho nani nimaupeza mpata toti ndisute chingambwe changa apa. Oh. Akakhala kumpata sidupeza otuluka. Eti? Ziko kwambiri. Ndethu ndethu. Tiyauza Malawi kwina kulikonse. Kwina kulikonse kumene kule Malawi. Aziwiletu kuti panopa. Kongani yazo ngongola ngongola. Si bwino. Si bwino. Ukanandipha iwe. Ukanandipha. Mangu masewe alipogwirana pamoyo. Ayi. Ndi chali chimene. Zikomo zikomo. Tikanakuza nikuti tidye koma kwa inache kusilika karibu sene zakudya. Muli nkanthu. Ha? Muli nkanthu. Muli ndi kanthu. Uli nsima uko. Mzungu amadya sima. Ha? Mzungu. Umaifuna. Ndi azungu achinda ku Malawi. Azungu samadya sima. Sakondatu sima. Kwa azungu mitanda iliko. Sakondatu uje ni mpunga. Ndi sima. Iyo? Mzungu amene? Tionana ndifuna ndikusakire kandrama kako. Akunyamuka akunyamuka akunyamuka. Changu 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 yosaima ima na mitambo. Na mitambo na mitambo yomaliza. Baya na mpungo. Edu edu edu. Agwere nao na mitambo. Baya na mpungo. Mbali yakuno mbali yakuno. Agwere nao agwere. Ndinetu. Oh. Ndipasi ndabazana. Kodi ndabatike siti. Zinthu zanu. Kono magwizana ndine ndakazanga. Ndimagwizana ndiwe. Iwo magwizana ndakazanga, sumagwizana ndine. Chakuti akaza kusala kukozera. Anandifotokozera poti banja so ndinati iwa nanye mukatapita kwako. Ndiye undipasa ndiwe. Ndani. Ndani. Iwe ukana lero. Kodi ufuna kuti ine ndisonye? Iwe. Abwana sana ndilipire. Abwana sana ndilipire. Wanimba. Wakhala ukuthawa. Wameza? Uthawa ndamazanga. Undipasa. Njena. Akaza ko watenga watumiza kumuzipa. Chabwino mundindipase mwezi ulukatha ndikupasa. Iya Yesu ndikuthenga. Wanimba. Ndamazanga ndikuzifuna. Bajibali bawa meno. Udali anthuwa? Ukudali anthuwa? Iwe. Siyenda imene ilipo. Ubera. Iya. Adala ulijana meno. Apeleke ndrama. Apeleke ndrama meno yo. Watu wanuna. Adala. Ya? Bai. Watenga mpeni? Ha? Ukudalira mpeni? Watenga icho ni chani? Oh, udalira mwana eti? Udalira mwana? Ationana. Sudalira mwana? Iwe ulindikali moto iwe. Iya basi. Basi. Sudalira mwana. Tikumana kwanu. Kunako wawina. Okay. Okay. Kuno wawina. Sudalira myala? Oho. Chani wewe. Kupanda mwana unali ndani wewe. Kupanda mwana unali ndani. Unakupa Unakupa Akanangwereza mwana akanaura omwe. Vechilephera kujiya panopa kumati ngongole yanga ngongole yako yachani. Nanga umathawa chani? Umathawa chani? Ana mitambo kwaya na mpungo ya changu. Umathawa chani? Wandipake Azimai akatundu watu alokeze kuno kuno. Kwezani usinazo. Zinazipile kumbuyo. Eh, kumbuyo. Sikula nikufuta. Paso kwa sasa. Kwa mbili. Wawa. Mukubisa. Kubisa jani. Nanga mimi manga Kubisa jani. Ya, ikomololo na ndiro lila sana. Ndio kubisa jani. Kubisa zabe zomwe. Zajani. Ah, ya tapera ngamu. Uko mzo mbale ya galu. Mbere. Agalo agalo ndo manga. Yamwe. Iliyo mbele pa kundithawa. Pagali mo. Wanu sikuna jadu sikuna onese mtima wako. Pagulu anthu ngati pamene pajapo kundigwira kundikwenya kundimenyesa pansi pamene pajapo. Chigali chino ngapo chipacho. Sitengiratu kuti ndinakhandina kuti ndinakumenyesani pansi. Ndinakumenyesani pansi. Unanimenyesa pansi. Kuonjezera nkhani. Unanimenyesa pansi. Ah. Even zovala kuning'ambira pamene. Ndang'amba litiro. Zovala zachi mesa ndi mama wa uja. Mesa ndi mama wa Mwana ngati mtima wabwino. Mukutenga ngati zakalekale. Ndeni mtima wabwino bwino. Ndiye chabwino zanga zili. Panopa ineyo ndikuyenda movutika. Ndipo ineyo panopa moyo wanga suliso pamoyo mmene mumauziwiri ayi. Panopa ndikuyenda movutika. Kuyesa kumene kujako kuchiya-chiya cholinga choti ndipeze kangachepe kanu ndizikupasani. Pang'ono pang'ono kamene ndazipanga ndizikupasani. Koma munangoyema pamene paja kundigwira kundimenyesa pansi ndipo nkatesa kuthawe. Tsiku lokufa ndiye linali limene lija. Ndikukuwuzani itu. Amwene, aliyense ali tsiku lokufa. Koma nkhani ndi ya makobidi. Makobidiwo lero pano ndakusakani mamawa. Apapa mwandiona ndiye mukubisala ngobe kumayi. Uko ndimagwira bwino ganyu. Ukamandipasa maganyu. Nthawi zina ndimatenga mabini kukataya kumpini kuchilo uko. Samakupasa ndrama. Amandipasa kumagandrama ako ndi ndrama yanu ija ndiyochuluka. Ndiye mutingomvesesana ndizingopeza pang'ono kukupasani. Pang'ono kukupasani. Aya mwene, ino ndo anthu ovuta, mwambesa bobwi. Ino ndo anthu ovuta. Pamene pasi pajamu athawa. Kodi ndakondakita? Ayipo na nyamata amadobadoba atu apemene paja timangojiya. Oh. Tilipo anyamata angapo. Mini pasija ikati ya sasa akamapita. Ndikuti amatenga uje ni munthu mmodzi. Ya. Mwalandira. Simfuna mukubere. Bweza takuta pisani. Mwambesa. Antabisa ndi chani? Antabisa ndi. Ndayimise bwana. Iya ndi boss wayi. Ndiye kuti ndayimise ndauze kuti nyamata anu. Ngongole yanga sakundipasa. Iya. Boss, go ahead, go. Bwana wachizungu, kumasema kupasa ndrama. Ndiye ndimafuna makubidana. Oh. Ndiye ndikunena kuti panopa ndi mmene zinthu zavutira. Ndramayo sindiyikwanisa. Ngongole sinu nokhadiyo. Osabereka kwanza no bwana. Adiyo. Ndani. Adiyo. Ndani amabereka uyu. Ineyo ndrama yanu ndikupasani. Mundipasa. Ndikupasani. Musadanda. Kutoko panopa ngati mtundu wa Malawi azibambo ambiri tikumaona aziphinjo ku nkhani ya ngongole. Ndipo mukamaona kuti anthu ena azimangirira musaone ngati kuti wazimangirira kuti chaniya ngongole. Ngati anachita kuna kuti ndrama inampereka Yesu. Yes. Yes. Amene analandira ndrama uja anazimangirira munaziwa. Ndiye munthu amene amakonda kutenga ndrama za anthu. Amaina azizimangirira. Komano ndiye ngati muzimangirira kufuna kwanu. Simmafuna muthawe kuti musapereke. Ineyo kungoti ndizimangirire. Mukuti kukagwira ndende yoopsa kwa basi. Ndani. Inuyo. Chifukwa nanga sine ndazimangirira chifukwa cha ndrama yanu kundipasa naye puma. Iya apopo sakubisire. Zulo sinaje kuganizira zanu. Zulo sairawa zulo simba. Iya apopo mmene kufotokozera thembwerebwe. Sakubisire khanga ngati zikundilowabe mu mtima. Inenso ngati munthu wobadwa ndi amayi eti. Yes. Zoonadi. Anthu amatha kumagwa m'mavuto chifukwa cha izi. Sono atu ine akaza kwaja apita eti. Banja la tasa. Inakanza kuti wachita kwathamangisa kuona kuti iya. Atine pano kwa ngongole zandichulukira. Ndi ati angoganiza ala basi ningonyamuka ndizipita kuno. Apita. Akusiya. Andisiya. Andisiya basi. Katundu sinyumba muja kuti mwatengedwa. Awo lamo. Ndine mabwera kuno. Chifukwa ndamva kuti ati katundu wanu nyumba mwatenga. Nimene madine ningompeza munthuyo kandi mvula kazenda maliseche bora zamangandi. Izi bwana wangondipasa kumene akutuluka muja. Angoti atembere muzipala kwe. Iyi ndi suti ya bwanayi. Yeah. Wanipasa romwayi. Anamaliza yekha. Suti? Mzungu angavale mpaka manga mikataji. Nachita kuotcha tu apa anandiuza ndisite. Ndikwasitira ndiye inangopsha ndi ala basi. Oya nditembwelembwe. Tenga uyu zivala. Ayi. Imene ndimene so ikumandithandizira kuchalichi chani. Iya, sopanda ndifotokozereti. Ndifuna ndiuze. Chabwino. Wati zikukuvuta. Ine zikundivuta. Kama ukwanisa kunipasa liti. Kapena uzindipasa mwandondomeko zanji. Ineyo mungawafotokozera kuti amuna ambiri akumatha kumazipa. Maukwati kumatha kutha. Katundu kumachita kulandidwa. Eya, eya. Ndazima zonse ndazimva. Eya. Ndipo zatigwira mu mtima. Koma iweyo ndiuze ndondomeko zonena kuti ndizipanga pang'ono. Uzindipasa pang'ono. Wezi. Pang'ono. Wezi. Pang'ono. Musadandaule. Musadandaule. Limene zinthu zimakhalira. Chabwino, ine ndiye ndikuuze nchochi. Ineyo ndalamayo ndavomera kuti uzindipasa pang'ono pang'ono. Chabwino. Bora mumalize. Eya. Chifukwa ine kuti ndikukakamire sizikhala beso zabwino. Zikomo kwambiri. Anthu akutaya miyoyo yawo. Eya. Akuziphayira kumwa mankhwala. Ndipo osati masewera. Ena akuzimangirira. Ndipo osati masewera. Chifukwa cha ngongole. Ngongole. Mmene wanenera motolo ine nditapita muja. Zinandikhuza. Zikomo kwa basi. Kuti kodi munthu ya patawuni ndampanga chani. Ndipo azizanga ojiya pamene paja azizanga kumachita kudabwa kuti kodi atembwerembwe ndi chani. Eya. Ndiye chifukwa cha zimenezo. Eya. Ine nkapitanso ndafotokoza kuti atembwerembwe andithawa. Nampeza ku business anena kuti amwalakwa. Mwalapisa. Munthu alibe upanda ngongole, palibepo munthu wopanda ngongole. Eya. Oloboma limangongola. Iya wina aliyese. Wina aliyese amangongola. Koma iye kungongola zanu mpaka kukamvula patawuni. Inezo mmaganizo mundati chifukwa chotaona suti Iya iyi. Zikomo kwambiri. Apa pandazindikira. Eya. Zandikhuza. Zikomo. Inu mmene mungapezere. Iya imwezi uno ndiye sesa. Chifukwa aponso ndikugadiranso makampani awo. Mulonda kumene kuja ndine. Ndayamba pompano. Ndikuti mwezi uno ndikhala ndikanga chepe ndikupasani ndalama yani. Ineyo ndithokoze. Zikomo. Chifukwa atembwerembwe. Inu munali ndi moyo wabwino, mmakhala pabwino, munali pofewa, munali ndi ndalama zanu. Koma kufika ndalama zijakutha. Kufika mkazi kukuthawani, kufika katundu kulandidwa, kufika mpaka kumakayitanira, mpaka mwena kuti simukupanganso makampani ayi. Tinena kuti inu muli ndi mtima wabwino usichepesa. Anthu ambiri amakonda kuzipha. Samavomereza. Savomerezachi. Nyengo yawe imene amadusa amakuda kudusa munyengo yolimba. Savomereza. Ndathokoza. Ukakamba za akazizo chifukwa ndayamba ine ntchito apa, ena aso ayamba kundifusira. Akazi omwewo. Nditonana. Iya, itabwera tu. Wei. Sono kama nditonana, mese panchito pakunda pa. Biki akatuluka chocho nani nimaupeza mpata toti ndisute chingambwe changa apa. Akakhala kumpata sidupeza otuluka. Eti? Ziko kwambiri. Ndethu. Tiyauza Malawi kwina kulikonse. Kwina kulikonse kumene kuli Malawi. Aziwiretu kuti panopa. Kongani yazo ngongola ngongole. Si bwino. Si bwino. Ukanandipha ine. Ukanandipha. Panguwa masewera alipogwirana pamoyo. Ayi. Ndi chali chimenechi. Ayi. Nana. Ukupita? Ndifuna ndisunde chingambwe. Ndisunde chingambwe. Sitiyauza kuti pamalawi wathu apange chani? Mwati? Sitiyauza kuti pamalawi wathu apange chani? Malawi wathu. Mchezo pachani? Pa Malawi. Ndiye tikunena kuti anthu apite apange subscribe pa Malawi wathu. Afike pa Malawi pamene papa tikuti pachani? Malawi wathu onse. Iyayi. Mchezo pa Malawi. Mchezo pa Malawi. Mchezo pa Malawi. Basi. Ndi pamene azipeza zonse. Ndipo china chilichonse mukafuna kuonerera. Azimpeza thembwerembwe? Munyanyiwa. Munyanyiwa. Zikomo kwambiri. Zikomo. Tikanakuwuzani kuti tidye koma kwa inache kusirika karibu sene zakudya. Muli nkanthu. Muli nkanthu. Muli ndi kanthu. Uli nsima uwu. Mzungu amadya sima. Mzungu. Umaifuna. Ndi azungu achinda ku Malawi. Azungu samadya sima. Sakondatu sima. Kwa azungu mitanda iliko. Sakondatu uje ni mpunga. Ndiwa sima. Iyo? Mzungu amene? Tionana ndifuna ndikusakire kandrama kako. Chabwino. Sure. Koma usazayambire zondikuyambira zije. Sazayambire zindipasa malangizo ine. Ine ndi size yako. Iya. Ndiye mwinache watu anali onenepa. Wasutiyo. Koma yongolowa mo basi. Macheza zimakhala bwino kwambiri. Kumaziwana zochita. Ziko likuyenda bwanji. Anthu aku Malawi tikuyenda bwanji. Koma kamatoti m'manyumba mwanthu akukhala Akukhala bwanji. Ndiye pachatanena Akukhala kuti kumamavuto ali bwino. Ndiye pachita kunena. Ine mpaka kumenyedwa. Ine Akumenya ni ndani? Kazanga. Ngwenya kumenya. Ayi. Akuzolowera. Ndikataphedwa. Iyayi. Ati munalakwa chachi. Munalakwa chachi. Ndati nga ndirama ndapasa iyi ndikalawire. Akuti ndirama wandipasa ija ndiyochepa ndi economy ndi zinthu ndi mmene zilili. Sizikugwirizana. Mamundalandira mateche ngati mwana. Ndipo zimene anipanga ndikanakhala ine oti ndikuamenya iwo. Mwina iwonso ine ndili kundende. Mudathala m'manja mwa mabungwe. Mudathala m'manja mwa Koma mabungwe. kumenyedwa konke ine osakuona. Koma iphanya. Yeah. Mwaziwa ngati. Ayi. Simunaziwe? Ino, mwaziwa. Mwezi wa jana. Mwezi wa jana. Awa. Awazopanga za ujeni zopotapota. Iya tikunena kuti zoti Malawi Electoral Commission aisamusa ku Blantyre yapita kulongo mwaziziwa. Inachoka. Amayang'anira sango. Ayi chana choke. Aichosa kuno. Atimera kutoka papa. Tingoenda tingoenda uberero berero. Pano tikuenda wafa wafa. Kutongo china chilichonse pano chapita. Inu. Chapita maiko ainachi. Mukunena kuti Malawi Electoral Commission oyang'anira za chisankho atenga apita kulilongo. Asamuka kuno. Mesa amalengezera munjenimo amati chani pachichili pachapa Amati mukomesa. Mukomesa. imejeso yasamuka. Iya iya. Chifukwa chija chasala. Chinyumba yasala. Koma anthu onse ogwira ntchito ngati maofesa mukomesa achokamo osapita taberedwa basi. Inu kuchonja kuti akapanga komesa yawo konkosoko. Kwasoyambika Chimba ina. chatimati ma headquarters. Atenga ma headquarters onse apita nawo. Apita naye. Inu asamukapo ndizi zimbuzi zomwe. Onse ndachakaza. Zimbuzi zijaso zijosaposo. Ine ndinyandirembisa mtima. Tandirembisa mtima kuti atibera. Kuto awadi aba. Aba. Amati 50 plus 1. 1. Nanga amene tinali nawo. 50 plus 1 wachokera. Amutenga kuti. Watulukira pati. Chisankho ichi tiberedwa di. Zikanakhala mbewa tikanati mbewazo zakumba kuno una. Uko zifuna zibolikire uko. Chiburi. Chiburi chachoka chili chigawo cha pakati. Mai mai mai. Chachiwiri. Ndikusintha date timavotera ija pachiyambi. Pachiyambi. Timavota paja pa 20 May. Achosako mpaka kupitisa date ina kandi pa 16 ka chani September kandi. Amati pa 16 September. Wa. Achibwerere. Ino. Ikosi. Apa. Munakapemphera? Mwaona chani? Mavalidwe. Mavalidwe awatoke. Ndimavalanga na prophet. Ino. Matai kuno kuno. Kodi imakhala chani? Gentleman has no weather. Ndiye anyengo achita kunena kuti kutentha uku. Anthu tizimwa mazambiri Pafupi pafupi pafupi. Ndiye awa. Akhala ngati azimangirira. Iyayi. Ayankhula Mukapeza makobiri muzazula. Ati zopala tupepo kati ayankhula nanyengwe. Iwo achatu amanena zimene japochona amadziwa kunena kuti timakhala ndi miyezi ina kumatentha kwambiri. Naye ikafika nthawi ya miyezi yotenthayi amanena kunena kuti chonde ngati mukumva kutentha zimwani mazambiri. Chonde magwiridwe a ntchito akhalebe pamwe osagwira ntchito kwambiri iyayi. Kodi timagwiridwe a ntchito osati kuntchito kokha iya. Ngakhale ku nyumba. Mmene mafusa mkuti nyumba sateresa. Ya magwiridwe a ntchito akhalebe obwera kukutenthatu. Ndiye akwati auzi mmene akunena kuti kunja kukamatentha tizimwa madzi ambiri sikuti mukhalire akachaso iya. Mupita. Ya chitakuda kuti amene amapaka Epani ndabwerera mochedwera kwe. Ya. Kungokupezani ma 51 51. Amweni. Chisankho chija chapita. Chapita. Eti kupanda manyezi kwache mpaka Abera. Abera. Kupanda manyezi kwache. Abera. Abaso mpaka na nyimbo ija amaulutsira pa chisankho tetile tetile. Ayiba. Ayisa muzira kuyikuliro. Koma. Pano. Iniyo musakhumudwisa. Iniyo musakhumudwisa. Mukamanena kuti chisankho chamiridwa mutanthauza kuti chani? Asamusa. Asamusa. Azimbabwe achoka ndakaza kwamene ndachanawo. Olo mmasukulu avuta kutenga matrasi. Asamusacho chani? Asamusa maofesi Ya make. a Malawi Electoral Commission. Ali ku ali Akapita nawo kulilongo. Ndiponso chikwina. Asintha date. Asamusaso ngakhale zimbuzi. Azitenga. Ndiye COMESA COMESA atapanga yao yakuchigawo cha pakati konko uku yayandikaso COMESA izi sindofuna kubera azibambo Ndichifanyake akuluakulu anasiya mwambi kuti kusaphunzira ndikufa komwe. Mwataja mwatija? Ehe, kusaphunzira ndikufa komwe. Ife tikusamati kuonerawo. Kuti pano pano pa ndi mchezo. Mchezo pa Malawi. Eh ya. Mwana kuti kusaphunzira ndikutani? Kusaphunzira ndikufa komwe. Eh ya. Kuti munthu ukhale ndi uthenga woyenerera ukuyenda uphunzitsidwe. Ukuyenda ulangizidwe. Ukuyenda uzuzulidwe kana uzidwe. Chonchi inuye mmalankhula zonsezi chifukwa choti simmaziwa zoona zake. Iya taziwa. Taziwa. Unasamusa ulompita mkaone. Iya sapita. Maofesi oto asamuka ndi zoona. Eya. Tinene zoona. Bungwe la ofesi la MEC. Maofesi awo Blantyre achoka ali kulilongwe. Madeti soponyera voti. Iya tiyasamuka. Tiyasamuka. Oh chabwe. Ndiye mundifunse asamuka chifukwa chake. Achokera chani? Kapena adana ni mafumu. Adana ni mafumu ambiri mukumanena kuti ayi ni mapulani afuna abere. Ayi. Inu ziko lanu la Malawi muzilitani. Muziliziwa. Muziziwa kuti kusanje ndikuti, kuchitipa ndikuti. Ne muziyang'ana kuti kodi masiku osewa a MEC office yawo inali pano. Ne muona kuti masiku osaja office ya MEC inali kumwera kuno. Ne kuti achoke kumwera zabwire ntchito pakati amavutikana kwambiri. Ndi achokenso pakati akafika kumpoto amavutikana. Ndipo ena anaona kuti okay, kodi masiku onse kuti kamagwira tisamavutike titani. Tiye tikakhale pakati pa ziko. Kachoka uzapeza maofisi ino pakati. Cholinga ndichakuti ikakwana nthawi yoyendesa zachisankho kuyendera m'maderako kusamatani. Kusamakhale kusamavute. Inu mukumbukira chisankho chikakhala chili mkati ikafika nthawi yoti akuthamanga ndi ma ballot box kumafika pokuti afuna apange hala ngakhale ndege magalimoto amene ne chifukwa chamanena kuti okay tiye tipange mapulani okuti tikhale pakati mayendedwe asamavute. Awo apanga ngati kuti akumwera ayende akumpoto ayende kuti kumana palilongwe zili pafupi. Mwachisanzo tingonena kuti amapanga economy eti kupanga economize. Komanso ndakumvesesani mmene mukunenera muchifukwa Amalawi Electoral Commission alibe tu magalimoto ambiri. Magalimoto yamabwereka kwa amachita kubwereka mwana maparasteto osiyanasiyana amakhala ngati akuagwiritsa ntchito mola kuti pakaizule galimoto kunsanje iyende ipite kuchitipa ikhala ngati pena pake. Chifukwa muzaona kuti timati tikamavota ngati lero timakakamirika ndi chisankho chija mpaka na masiku ena atatu anthu akuvotabe m'madera mwina poti mabokosi anali asanafikeko chimachokera kutali. Ndipo chifukwa cha chimenecho afikaso mpaka na posintha date lovotera chisankho. Sikubera kuti madandaulako kumeneko chifukwa chakuti anthu mmava molakwika pano mutenge zoona. Poyamba timavota pa 20 May pano asintha tizivota pa 16 September chaka chilichonse chovoteracho. Mwaona kuchosa pa 20 May ukafika pa 16 ndi chani nanga dziko la Malawi likuziwa zimenezo. Bungwe la MEC linakhala pasi linaona kuti tiye tifufuze. Linakhale pasi linakhala m'mipando akhale pasi adesa ataunika bwinobwino anazaona kuti okay tiye tipeze zifukwa zimene zikupangisa kuti Amalawi ambiri asamapite kovota. Likafika siku lotikavota ambiri samatuluka m'manyumba. Likafika siku lovota magalimoto ambiri amakanika kupita. Ena amakhala ali busy m'manyumba. Komanso tinene zoona mu May mvula imakhala isanathe. Mvula imakhala ikuvumbabe. Madera ena asafikiridwa. Ne anthu amakanika kutuluka m'manyumba kuti apite kavote chifukwa mvula imatani. Ndi anaona kuti okay tiye tiyang'aneni mwezi wabwinobwino wakuti anthu akhoza kutuluka ndi kukapanga chisankho chovota koma popanda chotani chowapita. Za m'minda atathana nazo. Ndi anapeza kuti ndi mwezi wa September umene anthu zakumunda athana nazo. Mvula yachepa. Mvula yachepa. Komanso boma kapena anthu akumuzi timiso tating'ono ting'ono ta m'mizi tikuyenera wekikokudu. Achikwenembe nkhani iyi ya Electoral Commissioner zigawo zoti ma MP akusinthidwa afuna agawe ma constituency pamene paife ine sitipamva bwino bwino. Imene ndi nkhani yayikulu. Imene ndi nkhani yayikulu mundifasire nzakuzani bwino bwino. Koma lero pano akhota nawo iwe ndi iyi amatimba ndikulongola. Imene amatimba ndikulongola kunena kuti yosamusa. Tsopano ife timaona ngati atibera. Koma ndi mmene atitokozerera awawa. Palibe chabedwa. Palibe chabedwa. Bungwe loona za chisankho lakakhala pakati likwanise kuyendera madera onse. Mosavuta. Chisankho chizipangidwa pa 16 September chaka chilichonse chovoteracho. Cholinga Anthu tizikhala ndi mpata otuluka m'manyumba ndi kukavota. Tizikhala zintchito za m'manyumba mutathana nazo. Mvula kulibe, misewu yakonzedwa, komanso kuli zuwa. Kwanza kazambuyo mutakhati kuvotia galimoto yatichimira ikanyamula mabaloti pepa. Madera kwina olamagalimoto samafikako amachita opanga haya la ndege. Ndikumbukira nazapanga haya la ndege kunyumba ulendo wina. Siya usiku wanu kuli ndege ya usiku tu. Ya ndikuti ninamvera mu wireless. Akunena kuti akubwera ana wireless inalengeza nali ya kunyumba. Osati kunyumba kwatu ya. Samano nkhani ya 50 plus 1 manenayo. Nkhani yakuti anthu amene atapite kukalembesa. Akalembesa lembesa limafika siku loti akatani sopano akavote. Ndi anthu aja akapita kukavota osajarri. Akavote 51. Avote 51 akati 50 plus 1. Kulembesa Malawi muno tili anthu opitirira 20 million. Ndi akasepula ma station ma centers oti anthu akalembesa ati. Anthu osapita akatani akalembesa. Sopano amene akalembesewo likafika siku lovota anthu ajapita katani akavote. Akavote. Ovotawo. Akale 51 okute bwana kaye. Ovotawo. Kaya avota 10 million. Half ya anthu 10 iwo akhale kuti avotera munthu mmodzi. Half ya anthu 10 iwa akhale kuti avotera mmodzi. Mukutanthauza ngati pa 10 million mwaine nayo ndiye kuti anthu avotere 5 million amvotere munthu winayo. Si si 5. Simati half ya 10 million. Ngati anthu ngati amene apita kukavota ali 10 million. Half ya anthuwo ndiye 5 million itu. 5 million akhale kuti amvotera munthu mmodzi. Imene manenamo. Ndiye imeneyo ndi 50 yokha. Ngati avotera munthu yo 5 million ndiyo imeneyo mwapanga za chani? 50. Ndiye kuti yasala ndi chani? Fasani. Yasala ndi plus chani? 1. Ndoti pa 50 po mukapanga pa 50. Mmodzi mwampasa 5 million anthu. Ndiyo mupitenso kukwasala kusiku kwasalaso ku 5. Mutengenso ena pang'ono peko pya mumponyere Mumpamije uyu. Ndekuti uyu awina ndi 50 plus 1. Apo ndiye namba kukumvani. Komano potenga 50 plus 1 iwo amatenga anthu amene akavota aja. Ndiye amachosapo izi. Mavoto onongeka. Nalo andiboidi. Mavoto osokonekera onse. Okhawo amene awerengedwa abwinowo. Ndi amene amawerengera kuti apeze 50 plus 1. Wakhoza ndi ndani. Ngati palibe wina aliyense amene wakhoza ndiye muchamamva kuti rirani. Chibwerezanso. Chibwerezedwa. Yetu. Kodi nkhani imene mmazitenga kuti ife tifatu tisaname mmene mmakhalira mmuzimu zoti mukapezeka ndi nkhani ngati zimene zisitimaziwa. Iyayi tinali ku seminar. Mwaphunzira. Ife tinali ku seminar. Kodi amakutenga nino khano kachifuna. Kusemina siku akatolika. Ayi ndikujama dya maliwa. Maliwasi. Zawo zimakhala limodzi. Tinali 1 week seminar. Yotiuza kuti kodi chisango cha ulendo ndo chiyende motani. Amagona konko. Maliwasi. Bambo tinene chilungamo. Bambo tinene chilungamo. Nzika yabwino ya ziko. Nzika yabwino ya ziko. Izizi wawo bwino okavota. Chifukwa kuli anthu ena amati akayambana ndi usogolero umene ulipo pa nthawi imene akuiona iwoyo amafika pokwiya ndikufika ponena kuti nandi mmene ndazionera sindikavota. Pamene paja amakhala kuti watani avota. Avota mbali yosavota yosafunikira. Amavotera munthu amene mukapanda osakavota zimakhala ngati winayo anapita kuza kunyengererani chonde musatuluke musakavote nenu mwambadi kuti akuti ndisakavote. Avota. Amakhala kuti mwavota koma musakuziwa. Wina ukupanga ndi kampeni musayerekeze kutuluka. Musakavote. Bambo lene zininyasa. Kavota be. Wakati basi. Kupanda kuvota. Hii uzamulowesa munthu amene sakuvunika. Uziperaso yofuluwa. Chifukwa chake tikunena kuti anthu amene atakavotewo amusanga munthu oti iwe sumamufuna. Koma iwe uzipangisa kuti munthu amene umamufuna uyo utakamupotera ndiye kuti bwina aliyense asangalala. Ndi chifukwa chake tikunena kuti malo ake amene anthu angamve zambiri zokhuzira ndi zimene zizi ni malo ngati atiwo. Mchezo pa Malawi. Mchezo pa Malawi. Malawi watu YouTube channel. Ndiye muli programu iyi. Imene kuchita kuti mchezo pa Malawi. Zofunikira kuti anthu aziziva kukoma. Chofunikira chenicheni ndiye kuti anthu atani kuti. Apange subscribe. Ndaona ni apa zimene timakamba ife kumayambiriro. Sitimaziwa kunena kuti kodi kusamuka kwa Malawi Electoral Commission kukakhala kulilongwe. Kukutanthauza chani. Koma wandithu ati Amaona ngati chisango chapita. Timaona ngati chisango chabereka. Zilipo pamene iwowo angofuna kuchepesa mali sose zambiri zimene zimalakwika angofuna kuzikonza Kuti wina aliyense asangalale, wina aliyense akondwere. Ofuna zachepesa ma narrow and void votes. Ndiye kuti tukutole ndi yawo mukanangona kwapo ndisaduka sipa awo muzosalako Amafuna ripoti. Inu mumang'alira chimene mapitira nimwachizi nkhani imene mwakamba apa yonena kuti mmapita kuma workshop nanga si awa amanena kuti ndi chifukwa chani amfumu akanena kuti kwabwera amabungwe afuna anthu oti apite kuma workshop akaphunzire zimene mmakaphunzira izi atitu awa amafuna ulendo ina Iyayi masemina awo amasankha anthu amene amamva chizungu. Eya. Eya. Kumene kuja tikamaphunzira sitimaphunzira chichewa. Eya. Kumakhala ma meeting achizungu. Of course why no matter. I am in a good assortability. Congratulations to you. Eya. Yapinda. Iyayi. Koma nkhani yayikulu ndi yakuti panopo ndi pamchezo pamalo. Yes, mchezo pamalawi. Komanso kuti anthu azimva kukomabe. Kufunika kuti atani kuti azipanga subscribe, azipanga share, azipanga like, azipanga so comment. Munotu sitisankha nkhani. Nkhani zonse zochitika ku Malawi kuno zimapezeka pamene pa mchezo pa Malawi. Eya. Anthu ake ndiye ndiye. Monga chigwene mbatibweresera nkhani iyi kuti wongola ife sitimaziwa koma taziwira Pano momwe. tikanachoka titabalalika. Napezo zimene Komano apempha anthu amene akwiya. Chifukwa kuli anthu ena akwiya. Amene akuona ngati usogoli sukuyenda bwino. Tekiniki yabwino. Akukwiya kwabwino ndiko kavota sopano. Eya. Achite kunena kuti ulendo uno ndiye ndivota sizinaoneke. Ameni. Achite kumulesesa kuti ayi komatu ni okuvota kamozi. Kuvota ndi kamozi. Olota funisisa usavote ka 5 ka 6. Iyayi. Umangidwa nazo. Kuvota ndi kamozi. Iya ichi sanzike kwa anthu. Tikunyadireni nonse amene munapanga chisankho choonera. Ndiye tikunena kuti auzeninso ni anzanu kuti ayi kwabwerano mchezo pa Malawi. Malawi watu. Pa Malawi watu YouTube channel. Kana kuti tikamati share ndi Chingerezi. Tagawire na anzanu. Awonso apezeko mbali. Aziona nawonso. Ngati chili chakudya tatemerana ni mpasani. Ndiye tikungonera kuti akhalenso pampo masiku ena. Anali ine munyanyiwa. Ine ndi chigwerembe. Ine ndi chiphwanya. Nditembwerembwe. Bye. Tikuthokozeni nonse amene maonera ndithu program imene ndikuti mchezo pa Malawi program. Eya. Ndiye tauzenso kuti musayiwale tikupanga subscribe. Tangopitani pa Malawi wathu YouTube channel. Mupeza program imene yaitchula nzanga mchezo pa Malawi. Komanso nditu zonse muzakhala mukuzionera zochitika m'Malawi muno. Muzikhala ndi ine munyanyiwa. Komanso ine chiphwanya. Tembwerembwe. Tingoti bye bye.